Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-temanku, dimanapun anda berada, sahabat subscriber, sahabat yang selalu memberikan dukungannya di channel saya ini, semoga channel saya terus berkembang ya. Terima kasih. Oke, apa yang saya sampaikan mudah-mudahan menjadi hal yang bermanfaat untuk kalian semua. Education dari saya mencoba untuk berbagi info ataupun sharing untuk kalian ya, manfaat-manfaat apa yang bisa dimanfaatkan di sekeliling kita. Nah, kali ini saya akan mengulas tentang manfaat daripada lengkuas, dan disimak videonya ya teman-teman, seperti apa, dan inilah videonya. Oke teman-temanku, sahabat subscriber dimanapun anda berada ya teman-teman, kali ini tentunya sudah tidak asing lagi bagi kita, namanya lengkuas. Manfaat lengkuas untuk kesehatan sudah tidak asing lagi bagi masyarakat Indonesia, karena mungkin kalian sudah tahu semuanya ya teman-teman, manfaat-manfaat daripada lengkuas. Oke, ternyata lengkuas selain sebagai bumbu dapur yang memberikan cita rasa pada setiap masakan ya teman-teman, ternyata bumbu dapur yang satu ini bisa memberikan manfaat yang banyak banget, pokoknya TOP begitu. Oke teman-teman, seperti apa sih sebenarnya sih manfaat-manfaat dari lengkuas tersebut? Nah, sekarang saya akan mencoba untuk memberikan manfaatnya apa saja sih. Ada 6 yang saya kasih tahu untuk kalian semuanya, dan masih banyak lagi ya teman, tapi hanya 6 yang coba saya ingin kasih tahu ya. Oke, yang pertama adalah meningkatkan kesuburan pada pria, dan yang kedua ya teman-teman, kedua menyembuhkan asma. Yang ketiga, membantu mengobati kanker dan tumor. Yang keempat mengobati kolesterol atau menurunkan kolesterol ya. Dan yang kelima, menurunkan demam. Yang keenam, mengobati batuk. Oke teman-teman, dan itulah manfaat-manfaatnya. Dan kenapa sih kok bisa meningkatkan kesuburan pada pria? Teman-temanku, kenapa bisa meningkatkan kesuburan pada pria? Berdasarkan hasil penelitian yang diterbitkan Iranian Journal of Reproductive Medicine tahun 2014, diungkapkan bahwa agar lengkuas mampu memberikan peningkatan kemampuan bergerak dan jumlah sperma, serta dikatakan mampu meningkatkan kesehatan sperma. Setelah mengkonsumsi lengkuas, sperma dipercaya akan meningkat 3 kali lipat. Jadi bagi anda yang ingin segera mendapatkan momongan, tidak salah untuk mencoba mengkonsumsi lengkuas ya teman-teman. Nah teman-teman, yang kedua dalam mengobati asma, lengkuas dinilai mampu melebarkan bronkiolus, sehingga efektif untuk mengurangi asma. Hal ini semakin jelas mengingat lengkuas memiliki sifat antiinflamasi, sehingga bisa mengobati asma ya teman-teman. Yang ketiga adalah bisa mengobati kanker dan tumor. Penyakit ini memang memiliki sebuah riwayat penyakit yang sangat ganas ya teman-teman, tapi ternyata lengkuas memiliki kandungan zat antioksidan dan antiinflamasi, sehingga mampu menurunkan kerusakan DNA akibat radikal bebas. Bahkan peneliti Inggris menemukan bahwa lengkuas memiliki sifat melawan kanker. Uji coba yang terbukti ampuh adalah menangani penyakit kanker payudara dan paru-paru ya teman-teman. Jadilah gunakanlah lengkuas ya sebagai bahan herbal yang kalian punya. Oke teman-teman, kenapa bisa menurunkan kolesterol? Jadi ada penelitian di Cina menyebutkan bahwa ekstrak lengkuas dapat melawan sintase
asam lemak dengan bantuan flavonoid ya, seperti kaempferol dan quercetin ya teman-teman. Jadi itu kenapa bisa membantu menurunkan kolesterol. Jadi diingat ya teman-teman, lengkuas sangat-sangat baik untuk kesehatan. Yang kelima, bisa menurunkan demam ya teman-teman. Jadi lengkuas yang dikombinasikan dengan millet lembu ternyata juga efektif sebagai obat alami untuk menurunkan demam ya teman-teman, perhatikan. Yang keenam, bisa mengobati batuk ya teman-teman. Mengkonsumsi air sarapan lengkuas ini ternyata sangat mujarab untuk menyembuhkan batuk ya teman-teman. Sangatlah bermanfaat ya lengkuas ini, semoga bermanfaat. Siap. Oke. Teman-temanku, sahabat subscriber yang selalu mencintai channel saya, mohon maaf bila jarang upload ya karena kesibukan pekerjaan ya. Jadi saya cobakan memberikan info lagi ya yang bisa bermanfaat untuk kalian semua ya teman-teman. Jadi seperti apa info-infonya ya, semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jadi terima kasih, saya aturkan terima kasih, saya ucapkan terima kasih yang sudah menyimak. Bila ada salah kata, ini benar-benar real ya, saya ambil data ini benar-benar real, dan kalian boleh buka di apapun, di Google boleh, di mana boleh, di web apapun kalian bisa cari ya tentang manfaat itu ya. Oke, manfaat lengkuas. Oke teman-temanku, jadi kalian boleh bukalah ya, manfaat lengkuas apa sih. Oke, manfaatnya itu banyak sekali. Jadi ini adalah real yang saya berikan, edukasi saya hanya mencoba untuk sharing untuk kalian. Jadi sekali lagi terima kasih. Oke, yang selalu menyimak video saya ucapkan terima kasih, dan selalu mencintai channel saya, terima kasih. Selalu support channel saya, semoga channel saya terus berkembang dan berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.